Maaeluminister Mart Järvik on kõikidele allasutuste juhtidele andnud ülesande kanda 20. augustiks ette iga ametiasutuse siseselt määratud sammudest, et kõrvaldada riigikontrolli aruandes esile toodud puudused. Auditit viib läbi Põllumajandusministeeriumi auditiosakond. Riigikontrolli auditus on viidatud mitmel puhul töökorralduslikele küsimustele, et kas on kommunikatsiooniga kõik korras, kas meie alluvusliinid töötavad hästi, et majade, ministeeriumi ja ametite vahel info kiirelt liiguks, et otsused oleks tehtud õigeaegselt. See puudutab seda ja et kas on mingeid juhtimisvigu kuskil. Riigikontrolli toiduohutuse auditist selgub, et lubatust rohkem taimekaitsejääke on leitud näiteks brookolist, viinamarjadest, tsitruselistest ja näiteks mandariinide lubatud kogus 20-kilogrammisele lapsele on päevas kõigest 13 grammi. Põllumajandusministeerium on palunud Eesti teadlastel arvutuskäik üle vaadata, et vältida vigu ning tulemused peaksid selguma juba järgmisel nädalal. Maaeluminister kinnitab, et Eesti toit on tervislik ja puhas. Proovidest lähtuvalt on kindlasti nende meie puu- ja köögiviljadega kõik korras, et neid võib täiesti julgelt süüa, selles kahtlema ei pea. Need proovid, kus oleks mingeid suuri hälbeid piirnormide osas, neid Eesti toidu osas ei ole, neid on olnud väljamaalt sisse toodud kaupade osas. Missugused on need importitud puu- ja köögiviljad, mida näiteks teie ise ei tahaks süüa selle tõttu, et nad pole kõige tervislikumad või ohutumad ja mida te ka tarbijale ütlete, et olge ettevaatlikud? Mina ise julgen toetudes VTA ja Põllumajandusameti PMA analüüsidele tuginedes kõiki meie poodides müüdavad süüa, ei karda ühtegi asja. Kontrollitase on piisavalt tugev. Aga kindlasti inimesed, kellel on võib-olla mingid tervisehäired, siis mandariin maasikas mingil puhul ja kiivid vist käisid ka korra läbi. Et võib-olla hoiduda siis nende söömisest suures koguses. Kindlasti ei ole nad väikeses koguses ohtlikud. Auditi kontrolli tulemusi tõlgendati ka meedia poolt. Ma julgen öelda, et võib-olla natukene liiga emotsionaalselt. Ja meil jäi kõlamat, nagu Eesti toit ei oleks ohutu inimestele. Et olen kinnitanud seda varem ja julgen kinnitada ka nüüd, et kui inimesed toituvad tasakaalustatult, et siin on ka väga suur roll inimeste enda tervisekäitumisel. Ehk et tõepoolest süüagi mitmekesiselt, süüa tasakaalustatult, süüa erinevates tootekategooriates tooteid, et siis peaks olema toiduohutus garanteeritud ja ka tegelikult taimsete jääkide sisalduse saamine peaks olema rohkem kontrolli all.